Kardom Pini Nilitum All Party Hills Leader Conference Mate APHLC Pentame Karbianglong Arat Atok anu kidorat lapen Karbianglong pen ang tang kidorat lapen ha India det pen ang tang kido akarbia tumpan antame niltum nang tumpan Karbi rongker karkli labang so akardom nang tumpan pajir lo lasipini lake tarik pho Januari ingkoira trok tang lo surini ingkoira trok tang lo lasilabang sorni arni kime busilitum hokpon lo lasipini let hot tame labang so rongker karkli Karbianglong atok anu arong tin arong asar tum Japon si labang so kardom kardi mate ningkan isek pen rong rup mekar mithur tum pen sang sok wuti woso kelong an tame arnam arni phan pini bangke kachipiar ni lo tapen arnam arni phan pini ke kapanong pen kapale arni lo lasipini ilitum kaduk weda chini lo ilitum hempu mukrang pirasingja phan ilitum pini chardom chardi ponpo lapen ilitum longria than hawara than lapen ilitum langroi pi kaduk kawe arnam arni phan ilitum pini chardom ponpo asilabang so ka chardom ka chardi ponolong me pen mesen mipun lapen amut akan mesen jia phan nililantum phan Karbianglong arat phan tame ni hirjume hang pilo arnam arni pen ke messenger phan busini ning thepon lo tape non ke wangjilang elitum rongker karkli phejo tang det aphisi tame Karbianglong monsam ke doje phan lapen Karbianglong adet ka cherai unje phan kaduk kowe tame elitum akimi thekpon long bopusi ning thepon lo asen elitum all party hills leader conference pen tame nang litum phan rongker karkli tabang so ahir jume mate akardom kardi along nil tum tame hir jume hang lopusi Karbianglong arat phan achini pon kardom